አውሮፕላን ቦይንግ 777 ውስጥ ለአደጋ ጊዜ መውጫ የሚያገለግሉ ከፊት ከመሃልና ከኋላ የአውሮፕላን ክፍሎች የሚገኙ cabin crew be seated for departure. This Boeing 777 aircraft has 10 emergency exit doors, which are located on each side of the cabin at the front, center, and rear. በአደጋ ጊዜ መውጫ በሮች አካባቢ ከተቀመጡ ከጎኖ ወይም ከፊት ለፊቱ የሚገኘውን የአደጋ ጊዜ መውጫ መመሪያ በመመልከት ኃላፊነቱን እንዲወጡ እንጠይቃለን። If you're seated at an emergency exit, please review the responsibilities of the emergency exit seating criteria placed in the seat pocket on your side or in front of you. የአደጋ ጊዜ መውጫ ምልክቶች የአደጋ ጊዜ መውጫ በሮችን ይጠቁሟቸዋል። አሁን ላፍታ ምልክቶቹ ያሉበትን ቦታ ለማግኘት ይሞክሩ። ምናልባትም ከጀርባው ሊሆኑ ይችላሉ። በድንገተኛ አደጋ ጊዜ የወንበር መብራቶችን በመቀጠል ይውጡ። Emergency exit signs help you locate the exits. Take a moment now to locate the nearest sign, which may be behind you. In the event of an emergency evacuation, leave the aircraft following seatbelt and escape path lights. ለእያንዳንዳችሁ የተዘጋጀው የመንሳፈፊያ ትጥቅ በክላውድ ናይን በወንበሮቻችሁ መካከል ሲገኝ በኢኮኖሚ ክፍል ደግሞ ከመቀመጫዎቻችሁ ስር ይገኛል። For Cloud 9 passengers, your individual life vest is located between the seats. And for economy class passengers, your individual life vest is under your seats. በሚያስፈልግበት ወቅት ትጥቁን አውጥታችሁ በመጀመሪያ በራሳችሁ አጥልቁት። ከዚያም የትጥቁን ጫፍ መዛችሁ በወገባችሁ ዙሪያ ካኖራችሁ በኋላ ከሌላው ጫፍ ጋር ቆልፋችሁ በልካችሁ መድበቁን አረጋግጡ። ከአውሮፕላኑ ሲወጡ ቀዩን ዘለበት ወደ ታች በመሳብ ወይም በቀፎው ውስጥ አየር በመሙላት የመንሳፈፊያ ትጥቁን ይዘርጉ። በመንሳፈፊያ ትጥቁ ላይ የሚገኘው መብራት ከውሃ ጋር ሲገናኝ ይበራል። If there is an overwater emergency, put your life vest on, connect the buckles, and pull the strap tight. Inflate your life vest before you leave the aircraft by pulling the red toggles or blowing the tubes. የበረራ አስተናጋጆች ለሚታቀፉ ህጻናት የሚሆን የመንሳፈፊያ ትጥቅ ያቀርቡላቸዋል። The crew will provide life vests for infants. በበሮቹ ላይ የሚገኙት መንሸራተቻዎች እንደ መንሳፈፊያ ጀልባ ያገለግላሉ። All doors are equipped with slide rafts that can be used as a flotation device. ክቡራትና ክቡራን መንገደኞቻችን አሁን ለመነሳት በምናደርገው ዝግጅት የመቀመጫ ቀበቶቻችሁን እንድትታጠቁ፣ የወንበሮቻችሁን የኋላ ድጋፍ እንድታቃኑ እንዲሁም ከፊት ለፊታችሁ የሚገኘውን ጠረጴዛ ወደ ቦታው እንድትመልሱ እንጠይቃለን። Ladies and gentlemen, in preparation for takeoff, may I now remind you to fasten your seat belts. Keep your seat backs and tray tables in an upright position. ለተጨማሪ መረጃ ከፊት ለፊቱ የሚገኘውን የደህንነት መመሪያ ካርድ ይመልከቱ። Please refer the safety card in front of you for more information. መልካም በረራ። Have a pleasant flight.